Hi, my name is Fabio Tagliaferro and I am a research fellow at the University of Verona. I'm going to do a presentation about the paper On-Chain Smart Contract Verification over Tendermint that has been accepted at the fifth workshop on trusted smart contracts in the context of the conference Financial Cryptography 2021. The other authors of this paper are Luca Olivieri, a doctoral PhD student at the University of Verona working for Corvallis SRL, and Fausto Spoto, associate professor at the University of Verona Department of Computer Science. Here is a summary of what the presentation will cover. It will start with an introduction. Highlighting the importance of smart contract verification and uh, what we uh, mean by saying that it can be performed on-chain. Then there will be an explanation of what is the Takamaka framework, a framework that allows one to write smart contracts using the Java programming language and execute them using the Java virtual machine. There will be also Uh, an example of smart contract. Then the presentation will focus uh, on the contents of the paper on chain smart contract verification over Tendermint, starting with an overview of the architecture, uh, followed by a step-by-step -step description of code verification at installation time. descalability the of uh, our implementation will be discussed, followed by a description of what should happen uh, when de uh, tools for verification are uh, uh, upgradet and uh, why this, uh, should implyification ofstal uh, uh, smart contracts. En conclusion, thereul be a presentation of uh, the future work, And a uh, focus on uh, how we implemented the governance for consensus upgrade after uh, the acceptance of uh, this paper. A smart contract is a computer program triggered by transactions, for example, in a blockchain network. The code of a smart contract is executed in a distributed manner and uh, their execution is enforced by consensus rules. In case of blockchain, it is immutable after installation, this guarantees uh, its integrity, and uh, most importantly, immutable code can lead to immutable vulnerabilities so it's really important to be sure that uh, something that gets installed in blockchain is uh, safe and has no vulnerabilities we said that smart contracts are computer programs and therefore they can be categorized as software with software verification is possible to prove the correctness of software with respect to certain properties and uh, using a static analysis approach faults can be detected without program execution meaning that the possibility of detecting uh, vulnerabilities won't make any harm to the uh, software many smart contracts analyzers exist for example in the context of ethereum MightX uses uh, symbolic analysis, Echidna as a fuzzing approach, meanwhile, uh, Slider uh, uses data flow and taint analysis. These tools uh, are used off-chain uh, and so we start by saying that off-chain verification happens outside of blockchain, usually during the last uh, steps. Uh, of development before uh, installation in uh, blockchain uh, or uh, deployment of smart contracts in blockchain these uh, checks uh, these analyses are uh, uh, optional and uh, they have no impact to network latency because uh, they are uh, executed by the developers and uh, not by the consensus instead the on chain verification Uh, <clears throat> means that uh, the verification of uh, smart contracts that should be installed is performed by blockchain nodes, and uh, meaning that uh, this kind of uh, analysis of smart contracts is part of consensus, uh, so it is mandatory and automatic. Uh, at any moment, uh, someone wants to uh, use a transaction to install uh, a new smart contract on blockchain. This approach, uh, however, can burden the performance of the blockchain, uh, since, uh, uh, but this depends on uh, the difficulty of the analysis and also on the size of the smart contracts. The Takamaka framework can be used to write smart contracts in Java. Uh, Java is a high-level uh, object-oriented programming language that is really really popular among developers. And uh, with Takamaka, determinism of uh, the smart contracts is enforced with a whitelisted subset of the Java API and uh, bytecode static analysis. There is a persistent uh, storage of objects in uh, blockchain with the Takamaka framework, automatic uh, gas metering uh, with uh, smart contracts execution and uh, Takamaka is agnostic to the approaching blockchain, blockchain protocol that is used uh, underneath. Uh, Takamaka is part of the Otmoka's uh, project which is uh, open source. You can clone the repository on GitHub. A transaction that wants to install a Java smart contract in blockchain should contain the jar containing the compiled uh, smart contract uh, and also uh, should link the, all the dependencies of the smart contract. that should be uh, already installed in blockchain however the installation uh, will uh, will be successful only if uh, uh, only after the verification of uh, some static constraints uh, at the moment there are 6 uh, check checks on classes and 20 checks on methods Mostly they are uh, about the correct use of Java code, notations uh, and uh, uh, the determinism of the smart contracts. Here is uh, a simple uh, example of uh, a smart contract written in Java that is compliant with the rules of Takamaka. This smart contract implements a simple Ponzi scheme where a contract that uh, can be paid back, so a payable contract can invest some of his money in the smart contract by sending the money uh, that he wants to invest with the invest function here. This money will be blocked until another investor uh, invokes this uh, contract and the uh, sense uh, more uh, uh, money than uh, the previous uh, investment so the old investor will receive uh, the amount that has been sent to the smart contract by the new investor and uh, instead the new investor will have his uh, money blocked or at least he lost his money until another investor comes and pays more so you can see this is a ponzi scheme because the last investor is the one that could be the could see his investment lost forever you can check more about this example and more rules about the takamaka framework at this link Uh, however, let's uh, take a look uh, to these uh, annotations that are used to write uh, smart contracts in uh, Takamaka. Uh, here we can see that the contract and uh, payable contract are classes uh, that are uh, included in uh, a library of Takamaka that should be installed in blockchain at in initialization time from contract and payable are some annotation that again they are uh, they should be installed in blockchain at initialization time for uh, Takamaka to uh, to work so let's start for, with the from contract uh, annotation uh, one of the multiple checks that are applied To the annotation from contract is that the class that is included as uh, argument of the annotation should be a subclass of the contract class. In this case, a contract is a subclass of contract, so this check will, uh, will uh, be correct, will go on. Instead, payable. Is uh, an annotation that can be used only for a method or constructor that has been also notated as from contract, and uh, this is true here. And uh, also uh, the, the method in this case should have uh, the first argument of type int long or big integer. So you can see that big integer uh, is uh, uh, <coughs> Is included in a library of Java that has been whitelisted. So this is why uh, it's possible to use, uh, for example, the some of the um, methods of Big integer that are multiply and divide. These methods are included in the whitelisted uh, list of uh, methods that can be called in uh, Takamaka. Instead, the caller function, this is uh, something that belongs uh, to the contract class, and the Simple Ponzi extends contract, so it will have also the caller function, and uh, it is true that uh, this caller function is uh, called in a method that has been uh, annotated as from contract why because caller will yield the uh, effectively the caller of the, the smart contract and uh, we can use uh, this information to know uh, which should be the current uh, investor in this case and we can be sure that this cast uh, From uh, a contract to payable contract will succeed because we annotated the function invest with the from contract payable contract annotation. And uh, as uh, I already said, this has been checked by the static analysis of Takamaka. Let's start an overview on the architecture by explaining what is Tendermint. Tendermint is a Byzantine fault tolerance blockchain protocol that provides a customizable infrastructure for networking and proof of stake consensus. Developers can implement their own application layer on top of Tendermint Core. Tendermint Core will uh, take care of an uh, immutable database of blocks containing all the transactions that are coming from uh, the other Tendermint nodes that are running the same application. This application layer is uh, customizable and uh, it contains a mutable state, or at least uh, it contains uh, what should be done to the this mutable state by the application as a consequence of the transactions coming from uh, the network. We implemented the on-chain verification as a Tendermint application without changing anything in Tendermint core. So Tendermint is a, a third-party tool over which we integrate the Takamaka and uh, The Takamaka smart contracts and verification tools. Here is a step by step flow of what happens with the code verification at installation time. It all starts with a user sending uh, to the network a request that should contain a jar and uh, the hash of the request. Basically, this, this is an installation request. The consensus algorithm will uh, decide which is the validator that should take in consideration this request, and uh, uh, this validator will uh, execute the verification of the Kamaka for uh, the jar and uh, uh, decide if uh, The jar is approved or rejected. Uh, in case of approval, the state uh, with the hash of the request will be updated by installing the jar, so this, the jar will be saved and uh, available for later uh, later uh, uh, invocations to the smart contract. Otherwise, uh, the transaction the request will fail and uh, in the state uh, there will be uh, a rejected code message uh, however until uh, that this uh, response uh, um, the that's not reach uh, all the other nodes uh, and uh, there is a response with consensus the uh, jar is not installed meaning that uh, In this way the uh, on-chain verification has been implemented because every node of the network should be able to uh, repeat the verification and uh, with a uh, uh, verification that is deterministic everyone should, uh, should have the same result. We tested the scalability of our approach with a JUnit test. That, uh, allows one to iniziaize a local uh, tendermentt blockchain with Takamaka Den de uh, test is go to install a smart contract which a constructor allows one to create and fund a pool of external accounts dar uh, normal accounts in Atacama blockchain en uh, a met uh, allows one to ditermin e calculate with blockchain which is de uh, richeses a man de count in de the pool den de the smart contract is uh, invoted with de constructors to create un fan 500 d'counts den de the tests execute uh, 1000 random transactions de harmoni transfers, Between uh, the accounts in the pool, and finally, the test uh, sends a transaction to the smart contract, to the blockchain, to ask for the richest account uh, in the pool. This experiment has been uh, uh, repeated 50 times without verification, and uh, other 50 times uh, with the on chain verification turned on. We could see from the average times of the experiments that uh, the verification uh, took only uh, also less than 1% of the time of the whole experiments. So we can say that uh, our approach and in general the on-chain verification won't uh, burden too much or uh, will burden uh, just in a fraction a uh, small fraction of the time the performance uh, of uh, a network. Let's talk about uh, the problem of uh, upgrades to the verification tools that are used by the on-chain verification. This kind of upgrades uh, are also Consensus upgrades since uh, that uh, the verification is part uh, of uh, the uh, consensus uh, rules. So, at least uh, before uh, each uh, new invocation of the smart contracts, uh, after an upgrade of the verification tools, uh, tools uh, there should be a re-verification of the installed smart contracts. However The experience of Nethereum according to Oliva et al. is that a really small portion of the smart contracts is involved in 80% of all transactions. Also, uh, smart contracts are uh, small uh, because on average they uh, are of the size of 200 instructions. Our approach is the lazy code reverification. that uh, happens uh, only on demand when a smart contract that has not been already re-verified is uh, invocated. So this uh, this way the cost of the analysis on the network is amortized, and uh, this approach avoids the re-verification of code that will never run again. Here is the flow for uh, the lazy code uh, reverification. Everything starts uh, with a user that wants to invoke a certain smart contract that has been already installed in blockchain. The transaction will contain a reference to the installed smart contract and uh, in this case uh, it could be the it, it will be the hash of the installation request uh, similarly to what uh, we have seen uh, in a few slides ago. Uh, this uh, transaction is sent uh, to the network. The network will decide which uh, ones of the uh, validators should uh, take care of the transaction and uh, the validator will uh, Check in the mutable state of the application an information about the smart contract, which is uh, this uh, tau, uh, that is the last verification tool version used to verify the installed smart contract. This uh, value is uh, uh, compared with uh, another tau, which is the current verification tool version. This uh, tau is uh, a consensus parameter and uh, it can be uh, upgraded or, uh, let's say, modified by a smart contract in blockchain. So, the, let's uh, return here, the validator will check, will compare the tau, the current verification tool version, with the tau of the installed smart contract and uh, uh, what will uh, happen is that if uh, tau is bigger than tau of the smart contract then the verification will be applied again so the installed smart contract will be re-verified in case uh, of approval the smart contract will be the the smart contract invo invocation contained in the transaction will be executed by the smart contract executor and the state of the installed smart contract in the takamaka and the tender mint application will be updated with the uh, with the current verification tool version Uh, that has been used to verify the jar, and uh, of course, uh, the results of uh, this uh, invocation uh, to a smart contract will be uh, accepted, should be accepted by the network with the consensus. Uh, in case of rejection instead of approval, there won't be. any execution of the smart contract and uh, also not only on this uh, transaction but also on the subsequent uh, transactions that will invoke this smart contract because the smart contract will be blocked and uh, uh, the the mutable state of the application will forget about this uh, jar Let's talk about some future work for the paper oncha smarttract verification over tenderment. We aim to implementa more complex analysis for de smart contracts, uh, for example usingstra interpretation with de domains e abstracts, dataflow analysis and also, using vulnerability detection for example for uh, uh, <coughs> vulnerabilities like the integer overflow and underflow we already said that uh, smart contracts can be blocked by reverification we want to design some uh, unblocking uh, mechanism for uh, blocked uh, smart contracts uh, since uh, that uh, false positive alarms exist in static analysis we would like to implement uh, uh, the possibility of uh, skipping some of the checks of course uh, not uh, every check because some of them should be mandatory for everyone uh, also we would like to uh, implement some uh, patterns for withdrawing money that has been uh, blocked uh, in certain smart contracts uh, and uh, maybe, for example, giving them back to the creator or to some, uh, uh, a set of users. Then we talked about the upgrade of uh, verification tools. This is uh, a consensus upgrade in uh, on-chain verification, so we Are uh, going to design uh, some voting mechanism for uh, on-chain governance. In fact, uh, we already started uh, implementing the governance for consensus upgrade. After the paper acceptance, uh, we implemented a smart contract uh, for uh, a poll. These uh, can be called uh, can be created on demand. to propose a certain uh, consensus upgrade. This uh, in fact is a, a permissioned vote where for example only the validators can vote but other implementation are possible, for example any stakeholder uh, can vote uh, and uh, the objective of the poll is uh, to uh, get uh, enough vote, for example 50 at least 50% of the votes uh, to increase uh, the verification module version this uh, is a smart contract so it uh, it's a uh, blockchain protocol independent and uh, the consequence of uh, an upgrade of the consensus is that uh, the nodes that uh, have uh, didn't uh, didn't uh, upgrade uh, in a certain uh, time window after the approval of uh, the upgrade uh, will be excluded from the network thanks for the attention if you have uh, any question about this work feel free to contact us or uh, if you have any feedback it would be appreciated see ya